Hola, aquí te comparto un spoiler de Naughty Baby de series basado en el libro. Hoy Tacha se levantó temprano para prepararse con tiempo para el momento más importante de su vida. Los grandes ojos del pequeño miraban su propio reflejo en el espejo, mientras el peluquero sostenía y acomodaba el cabello corto, realizando un peinado donde su rostro se apreciara en su totalidad. Esta ceremonia es diferente a la realizada en el compromiso. Aquella vez, Tacha solo hizo lo que le dijeron. Se puso un traje blanco, se sentó al lado de un desconocido que de pronto se convirtió en su prometido y con el tiempo se convirtió en alguien familiar para él, hasta llegar al punto de amarlo. Después de vestirse, el equipo de maquilladores, peluqueros y estilistas empacaron las cosas gradualmente y se retiraron, dándole paso al fotógrafo. Quien tomó algunas imágenes hasta el momento en el que el organizador vino a informar que la procesión de Canmac estaba a punto de comenzar. El hotel había sido arreglado para realizar esa ceremonia, por lo que la distancia que debía caminar no era demasiado larga. Simplemente debía seguir todo el pasillo frente al salón de baile, atravesar la puerta grande hacia una puerta plateada y una puerta dorada. En la sala de espera hay una pantalla de televisión donde los fotógrafos graban cada paso del camino. De esa manera, Tasha pudo observar todo sentado en una silla. Desde allí, vio la procesión del novio a través de la pantalla. Su prometido no dejaba sus costumbres. Allí estaba serio y con el ceño fruncido. Para la ceremonia que allí llevaba de igual manera un traje chino. Macron Chen, caminaba hacia Tacha sosteniendo una solicitud de negociación para que Tiger pudiera atravesar la puerta y recoger al novio La última puerta en el balcón de arriba es la puerta de Kuea Kirati, quien está al lado de Hei ambos frente a la puerta de la sala donde se encontraba Tacha uno al lado del otro Hola saludó Kuea y luego le habló al futuro esposo de su amigo Hola Hei -Gi". Tienes que hacer flexiones, 100 veces y gritando "Te amo" en voz alta. Tiger se volvió a mirar hacia el mejor amigo de toda su vida y solo vio mirar a su esposa a kuea sonriendo. Tiger no había hecho mucho ejercicio en el último mes, pues sus brazos aún no lo permitían tras el accidente, pero eso no fue impedimento para que realizara sus flexiones subiendo y bajando las manos. Oye, te amo, Nontacha. Un sonido de burla sonó detrás de él, pero tuvo que mantener la boca cerrada y sus orejas enrojecidas. La verdad es que él no era bueno expresándose. Hacer esto para atravesar la puerta dorada, la última puerta, estaba más allá de sus límites. Terminadas las fotos, Tiger caminó rumbo a la habitación, abrió la puerta y se acercó al interior. El corazón se le hinchó hasta que se quedó congelado. Solo veía a Tacha sentado allí y esperando, pero él no podía moverse. Tacha le sonrió y Tiger volvió a estar segurísimo de que ese era el hombre con el que quería pasar el resto de su vida. Tacha era la persona con la que le gustaría despertar y ser la primera persona en ver cada mañana. Esa era su persona favorita, la misma que le gustaría ver cada noche antes de cerrar sus ojos para descansar. La persona con la que quiere estar hasta que su cabello esté completamente blanco. La persona a la que quiere tomar de la mano hasta el último segundo de vida. Oye, oye, estoy aquí, dijo Tiger mientras sus piernas entraron finalmente para llegar hasta el hombre que tanto ama, inclinándose hasta que la punta de su nariz tocó la frente lisa y las manos gruesas se unieron a las pequeñas manos, entrelazándolas con fuerza. La comisura de la boca se alzó en una sonrisa, tan dulce como la del non frente a él, antes de juntos reírse y negar con la cabeza ante la actitud de la perrita que se abalanzaba hacia él. La perrita, de hecho, estaba muy celosa. Siempre que veía a Tiger oler o besar a Tacha, quería hacer lo mismo. Para sí mismo, Tiger pensó y esperó transmitirlo con su mirada. Agradezco que ese día no te haya dejado ir. Agradezco que aquella vez haya sido yo quien conducía tu auto, hasta el punto de tener un accidente. Gracias al destino por permitirme conocerte, por dejarte solo para mí. En este mundo, tu non Tacha, eres lo más significativo para mí. Tacha sonrió dulcemente cuando descubrió la cálida sonrisa en los labios de su pí. No era frecuente que Tiger sonriera de esa manera. El asombro hizo que Tacha abriera grande sus ojos y las lágrimas comenzaron a correr por sus mejillas en el momento la nariz roja desapareció en el cálido abrazo de Hiyagi finalmente ese día había llegado ese día especial que tanto había esperado a lo largo de los años